Haino hai kubuini party yakarwi Koilensing BC Joykumar Reang para o Tripura Motha o joining rikha 21 family 93 voter. 24 Raima Valley TTADC constituency tei o jaga o thangwi sogwi kha CEM Purna Chandra Jamatia. Tei bo tini joining kwtal khe phainai rokno chini Tipra Motha party ni family o kha kaham tei lamsogo. Nirok tini Maharaja ni wansokmung boni choba no loge rwnai hwnwi phaimani bagwi chini choba teibo kwrak wngnai phainai salo. Chwng twmani bagwi chini bubagra no loge rwwi choba khaini nang. Chwng kwbangma borok hoito siya khanai. Chini Maharaja, chini Tiprasa jotono bwskango kuchuk karwnani bagwi si Maharaja chwngno choba khai tongo. Tini Maharaja ni choba bai si chwng kwtal khe chini Tiprasa rok lama manai thangnani bagwi. Chwng jotono sai mano tabokni sorkar haste gwnangwi kami kami thangkha hinkhe jephru phano development ni kok sajaknai. Borokni sorkar Tiprasa ni bagwi kaham khai tongphru, jonjati ni bagwi kaham khai tongphru hai hwnwi sanai. Phiyaba chwng omo hai kami amchai rok phai nuk phaikha hinkhe mungsa kwrwi. Chini ADC o borok 2%, 100 taka o 2 taka se rang rwo. Bo bai chwng bwswk khai manai, PWD ni kuno chini rang kwrwi, DWS ni kuno rang kwrwi. Othocho tabukni sorkar rok sai tongo je kami amchai o rural area o nogo nogo 86% family o Jal Jeevan Mission connection wng haphu. Har Ghar Jal, Har Ghar Nal. Hai hwnwi borok sao. Je tini oro phai nukmani ba pipeline bo khaijak kwrwi, water supply bo kwrwi. Othocho borok 86%, 100 family tongkha hinkhe 86 family o tap pipeline khaijak, twi ma thonai ja, omo hai khaijak phu. Kintu oro jaga suri sok phaikha. Borok chini oro hinkhe phai sa phainai. Hani bagwino chini choba kwrak mangnai je basic chini bagwi nangmani twi hinkhe fundamental right si, chini moulik odhikar si. Bharatni Songbidhano si swijak tongo joto janja rajyoni jonogonno twi rwnani daityo hinkhe rajyo sorkar. Othocho rajyo sorkar chwngno twini bebosta khaiya. Kok hinkhe kotor kotor sao. Tini chwng kok kotor kotor samani no chajak wngwi no chini ta Madhu Tripura song hai chini takhuk borok yakarwi ma phai aswk yaphang ni simi o haste o BJP toi phainai ni kormi ni bisingo borok hai khoroksa tongmani. Othocho kok bai simi no sawi sawi ma tongmani bagwi no chajak wngwi jole jagwi bo tini Maharaja ni loge o choba khainai hwnwi ma phaikha. Tini chwng chini Maharaja hani odhikar. Tini oro tongnaini bisingo nok thai patta tongo de oro je gwnang yak tisa le. Nok thai patta. Ni aswk kwbangma se aswk nok thai patta. Chini bongso poramporai chuchuni chuchu ni hoite o nok thaio tong tongo. Othocho chini kagoj kwrwi. Tini mobile paidi bazaro Gondasora o, Gonda twisa o thangdi, mobile ni bumung roi rohojaknai, cash memo swi omo nini bumung. Gori paidi, gori ni bumung rohojaknai. Gari paidi, gari ni bumung roi rohojaknai. Bike paidi, bike ni bumung roi rohojaknai. Tini Koilangsing BC o Duisarampara o tini kaisa Tipra Mothani uddog bai oro chini joining program. Chini o panda phai manjak phaijak chini EM ebong chini TTADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia, chini Rajesh Tripura, tai chini o sector ni joto adong ebong chini prakton zonal chairman Ambasa, Premlal Molsom, bo phai manjak phaijak chini panda o. Tai joto YTF, chini 24 Raima president Ratan Bikash Chakma. Ebong tini o panda o sudu tini o Koilangsing simi protek din chini o 24 Raima Valley ebong chini 8 nong Gonganagar protek din chini kuno kuno continue chini program cholai tongo ebong phai tongo bibhinno dol yakare. Tini 27 family, 93 voter, bishesh khe chini BJP yakare. Chini Tipra Motha bubagrano hamjagwi chini thansa, thansani mario tini join. Ebong taising tini salsa o duita jaga program wngkha ebong dunuto jaga tini, bishesh kore taboni je tabo susason je sai tongnai sorkar, Sei susasonno bo, boni je susasonno nugwino chini bubagrani thansa phaikha. Karon boni susason poriskar, bo mukhe mukhe misti, kajer kichu nai, ebong kajer wngkha jonobirodhi boni samung. Ebong elakani public rok joto poriskar wngkha je borok tini thangnai bara no nukha na, dui duibar election bwchaman pore bo, chairman pore bo, se bekti tini 5 bosor bisi bahai khe dui tin tala building tang, obo public ni proshno. Ebong je bekti 5 bosorni bisingo age nini dui tin tala building, onek kisu iro nugo. Jara iro jara BJP khainai, jara netritwo, ek kotipoi netani bade aro kunu iro tini public ni kunu unnayon ebong public ni kunu seba wngya. Aboni bagwi tabuk tini poriskar chini o Koilangsing wngthuk, tini o Gondatwisa wngthuk. Zero is zero. Somogro tini Gondatwisa sub division no tini BJP sunno, poriskar tabuk sapai wng tongo, jaru bai saprwtwi sapai khai tongo. Aboni bagwi ang suru tini kheno chini khnaba continue, chwng continue program choli tongo ebong continue joining program wng tongo. Aboni bagwi ang kha khaio, tabuk ekmatro paharo chini Kungthaibara ebong chini gram oncholo ekmatro asa bubagra sara chini dophano mwthangjak maya. Tini o pandao tini jara 93 voter chini bubagrano hamjago ebong chini dophano hamjagwi tini oro joining khainano chwng chini party torof theke chini o Gondatwisa chini Tipra Mothani bwkhaktwi bono chwng kha kaham bai, kha kuphur chwng yachago ebong chwng lamsogo bono. Hambai.